Lalu titiang matur, majeng ring pangiring Ida Betara Sakti Mas Jagat Bungkal, punika taler ring pangiring Ida Betara Sakti Ratu Gedé Jagat Tegal, sané nénten magembawan, nyidang dumun masandekan ring jaba sisi. Duaning kawéntenan ring jeroan kosong pisan. Malih pisan titiang matur, ledangan ring pangiring sareng sami sané nénten magegawan, mangdané majantosan utawi masandekan ring jaba sisi. Pacang ngiring titiang nunas.